Daamid ja härrad, poisid, tüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Ning meie tänane erikülaline Ragnar. Kellel ei ole aega isegi meiega praegu saadet teha, toimetab seal kuskil kontoris. Veab juhtmeid. Ma teen tööd sama vaja. Te kuulete saadet numbriga 368. Me elame uues ajastus, Elon Musk ostis Twitteri. Ja mis see summa oli? 44 miljardit. Okei. Okay. Eks siis on aeg enda Twitteri konto kustutada. Nii hull va. Tema pärast. On aeg. Aeg hüvasti jätta. Jah, ega uus ajastu on ka selles mõttes, et mängu töö sai läbi. Oli lõpus, aga lõpus oli, jah. Et ma loodan, et need inimesed, kes sinna kõik kohale tulid, jäid ka rahule ja loodame, et Andri jäi rahule. Jah, loodame, et jäädi rahule sellega, et sai näha, kuidas 12 kasvanud paljast higist meest 11 üle kinosaali nüpeldavad, trepist alla viskavad ja siis 11 klaviatuuriga vastu peal. See vist oli isegi PlayStation 5 karp ja mingi see RTX-i karp, et kõik läks käiku, mis ette jäi. Need olid ju täiseks, see ei ole Ei, nad olid kainid. Karbid olid täis ja pärast olid auhinnadena ära need läbi pekstud asjad. Just. See lisab väärtust juurde, see on nagu autogramm. See on kokku puutunud maalt ja higise seljaga. Isegi üle lahe toodi spetsiaalselt laud kohale, mis ka ära lõhkuda. Ongi nii, Soome maadle oli tulnud oma lauaga kohale. Nii et Võt siis, aga sellest ei jää maailm seisma, liigume ilusti kohe kommentaaride juurde. Discordis Janar kirjutas meile, mina kui mingi vana peer vahest võib heietada, aga mingi tihedalt laterdada 3,5 tolliste floppide üle ja selle üle, näh. Witcher 3 Switchi peal handeldis jookseb see mäng üllatavalt hästi. Suurel ekraanile seda suunata ei tasu, see pilt on kole. Handeldis kannatab ideaalselt mängida kui mängimata ja Switch olemas siis must have, juhul kui pole Xboxi või Playkarit või head PC-d. Jah, aga selles suhtes tegelikult Witcher 3, isegi kui sul on Xbox või PC, no pigem PC peal on Witcher hea, eks? Et siis Switchi variant on ikkagi hea, sest sa saad ju PC ja Switchi vahel saad save game'i ka nii-öelda siis hoida, et see nii-öelda cross save on olemas seal ja saadki siis, kui arvuti taga ei ole, saad Switchiga edasi mängida. Mingigi boonus. Ja siis teise kommentaarina on meil väikene e-mail kukkunud jälle. Robertilt. Tere Level, ajanappuse tõttu veedan aina vähem aega mängides, aga siiski üritan tunni või kaks leida. Isegi kui tekib aega, siis vaatan tühjalt arvuti ekraani, aga oska midagi mängida, kuigi arvuti on neid täis. Mis oleksid head mängukähkukad, mida soovitaksite? Kõike head ja palju edu, Robert. Mängukähkukana saab ilmselt mängude seksioonis rääkida, et aga muidu ütleme, ma ei tea, Vampire Survivors. Pane see mikker natuke lähemale, ma ei kuule mitte midagi. Mul on, sa oled Discordis ka juba kõrjeti mul maksi peal. Nagu mikker on, sul otses mõttes kaadest. Sul muidu on Ragnarga mikrofon kõrva klappil küljes, miks sa seda ei kasutanud? Sest see on üsna sitt. Kõrgkvaliteedine Ragnar. Mõtleks, et elitistid ostavad endale ikka siukseid kõrvaklappe, kus mikker on hea. Ei, neid see ostatud mingi 2020 krooni alguses, mingi 25 euro kaikki. Või nii. Kas nüüd läks paremaks või? Nahka. Ei läinud paremaks vist. Okei.
Igates vastuseks Roberti küsimusele, minu soovitused, mis mul esimese asjana pähe tulid, on A Short Hike, mis omal ajal oli Epic Games ka tasuta. Võibolla on Robertil see lunastatud, kes teab, see oli ka mingi siuke paari tunnine ühe õhtu möllamine. Selline mõnus indikas. Ja siis... kui võimalik ja veel mängimata näiteks kõik sellised Telltale'i mängud ja muud episoodilised loomad, sellepärast, et sa teed ühe selle episoodi läbi ja siis juba tunned, et sa oled midagi saavutanud. No muidugi selles suhtes ongi arvuti peal ju Loop Hero, noh tegelikult konsoolidel ka Loop Hero ja Vampire Survivors on siuksed küll mitte nagu loopõhised mängud, aga sa saad enda selle, kuidas see on, dopamiin. Selle saad ikka saad kätte, et kas või kui seal on 10-15 minutit aega, siis teedki kiire raundi ja on asi tehtud. Palju see ikka vaja on? Mõnikord on hea, et sa ei raiska pikalt. Ei, selles suhtes küll ma ütlen ausalt, et mul endalgi aega, et kui aega napib, siis Vampire Survivors kiire 5 minutit ja on hea tuju saavutatud. Siis selline asi ka, see peaks olema loopõhine selline pigem subsurface circular. Ja. Robotite maailmas siuke väike detektiivi mängis. See oli jah, siuke point and click ja siis jah, siuke detektiivikas, kus sa üritad lahendada seal mingit, ma ei mäleta, kas see ei mingi nii-öelda mälust ära kustutatud droid või kes oli, mingi siuke teema seal oli, et kes tas küsitlesid teisi roboteid ja siis lõpuks jõudsid ühe lõpuni, ma ei tea, 6 või 7, palju seal neid oli. Seal oli mingi android, on android violence teema. Võt, sellised asjad. Jah. Nii. Keegi vehkis seal mikrofoniga, kas tahetakse sõna sekka öelda. Mulle tundub, et üldse ei kuule mind nagu. Millegi pärast ma ei kuule Ragnarit enam. Kas sa lülitasid enda mikri välja? Aga nüüd? Jaa. Okei, ja nüüd seda oli kuulda juba. Okei, kui sa paned Discordis, võtad maha input sensitivity automaatsuse, siis te ei kuule mind enam. Jaa, nii see on. Nice. Ok. Nii ta on tõesti, jah. Elame tehnoloogia aastal siiski. On sul mänge lisada või ei ole? Online mängide vist ei maininud, et kiired sutsakad on ka mingil Overwatchi laadsed toredad asjad ja vannad head see Hearthstone'id ja Torf Romantic. Mida ma andsin, Diablo Immortals varsti. Ei, parun ei. Aga Torf Romantic ja tore väike indie mäng, mis ei maksa ka mitte midagi, et seda ma soovitan küll, et iga round vastavad sinu IQ-le on kas väga lühike või pikem. Minu raudid on täna üsna lühikest. Okei. Selged pildid. Aga heakene küll, kirjutage meile ka selle saatele kommentaari, jätke neid igale poole, podcast@level1.ee, YouTube, Discord, Facebook ja kirjutage valge kriidiga enda koduukse ette tänavale. Kui me juhtume sealt mööda ja jalutame, siis me saame selle kommentaari kätte. Aga seda ei ole mõtet kommenteerida, et kui me kodus salvestame, et see nii sit on. Me teame ise ka, et see nagu kvaliteet ja audio on pask. Wait to sell it lihtsalt nagu. Mille me studiosse saame minna? Ei, no, ei saagi. Ei, no võibolla tulevikus ikka võibolla avaneb selline võimalus. Sex näis. Aga enne kui me seda saame teha, siis räägim mängudest. Jah. Kes alustada tahab? Mina olen kõige vähem mänginud, et ma ei ole mitte midagi mänginud. Tavai. Ma olen mõelnud mängimise peale, aga ma ei ole seda teinud. Ma panin... Millised need mõtted on olnud? Mõtted on tähtsad. Korra panin Metro Exoduse tööle, et mõtlesin, teen seda Enhanced Edition edasi. Ei teinud. Ja siin kohe ma lõpetan. Selge.
sa oled nagu siuke raadio DJ, hoiad juba mingit siukest pisikest mikrofoni käes selle. Jou rahvas, DJ Ryan Angelus. Just. Ega selles, et mina ka otseselt väga palju ei ole mänginud, sest ilusad ilmad on tekinud ja see mängu isu on natukene vaibunud, aga Sten aitas mul taastada isu Elden Ringi vastu, aidates mul siis ühe bossi maha võtta. See oli, mis ta nimi oli? Renala. Kuna minu karakter ei ole just mõeldud väga magicu vastu, siis on natukene keeruline võlurite vastu mul võidelda ja siis Sten aitas teda veidi nüsida. Mm-hmm. Saime kahe korraga tehtud. Jah, sest esimene kord me vist ei olnud valmis. Mina olin valmis jätkama, aga sina andsid alla. Jah, sest ma sain et 10 maagianoolt sain endale korraga pihta. Mm-hmm. Aga ei, selles suhtes, et tore mäng on ja eks ma mingi hetk jälle veidi nokitsin seda edasi. Mitmes boss ran alla on? Sõltub, kuidas vaadata. No. Mul ta suurtematest bossidest vist on mingi 5, 6. Kui sa oled Kotriku sära käinud, siis on teine see Shard Bearer. Mm-hmm. Okei. Alles teine, mul on küll alles esimese juures. Oota, kes see esimene siis oli? Ongi see Kotrik. Okei. Jah. No jah, selles suhtes, et tega seal neid bosse on palju ja iroonilisel kombel aegajalt on mõni siuke nagu mitte boss või nagu, ma ei tea, kuidas seda nimetada, see rüütel, kes seal akadeemia senna seda Renalat on, kes ta on, ta ei ole isegi miniboss, mitte ta NPC invader peaks olema. Ta põhimõtteliselt see tüüp oli nagu reaalselt palju tüütum kui Renala, mõteks nii palju. Aga õnneks oli üks hea viis, kuidas ta ära cheesida ja mängu eluga edasi minna. Kas sa jagad seda meiega ka või? Jaa, ma võin jagada seda. See on siuke väga tore asi, et trepp, kus sa üles lähed, seal on siuke, et kuidas siis on see, nagu siuke suur kuul kukub kogu aeg taevast alla ja siis rullub. Ja siis ongi see, et sa meelitad selle rüütli sinna treppi peale ja siis kuul hakkab talle kogu aeg peale kukkuma ja siis... No vahepeal pead veidi võitlema ka temaga, aga 80% ajast sa vaatad lihtsalt, kuidas ta selle suure gigantse kuuliga vastu pead saab ja lõpuks ära sureb. That's some fucking Looney Tunes shit. Ütleme niimoodi, et ma oleks ta teinud ka teistmoodi enne ära, kuna mul on see mingi käsipalista või asi, et mul lihtsalt said, mul jäi 3 või 4 noolt ei puudu, et ta palistaga surnuks lasta, et niimoodi oleks saanud ka ta ära cheesida. Aga jah, ei, selles suhtes see mäng on tore, et ta annab sulle ikkagi nagu veidi vabadust, et sa võid leida siukseid huvitavaid lahendusi, kuidas vastane alistada. Jah, kui sa oled nõus hülgama eetika eneseväärikuse kasutama räpaseid võtteid eneseväärikus ka ja aksepteerima seda, et sa tegelikult ei oska seda mängu mängida, siis aga mul selles suhtes vahet ei ole, vähemalt ma olen edasi saanud vahendeid valimata, sest ma ütlen ausalt, mind isegi ei huvita, et kui reaalselt ma teiste abiga isegi selle mängu nagu lõpuni mängin, et vähemalt on see, et ma olen jõudnud kuskile. Jah, aga ma olen ka alati valmis aitama bossidega. See on hea põhjus Elden Ring edasi mängida. Sul on tegelikult kasut sees ka, sest sa saad ju ka samamoodi ju seda neid soule või asju saad. Bossidelt küll, küll vähem, aga ikkagi saad. Aga mis see ratio on, et see on vist põhimõtteliselt on niimoodi, et üks neljandik
Sest oligi see, et kui Renhala ära tapsime, siis mina sain 30 000 soul ja Sten sai 10 000 äkki, oli vist nii. Et muidu vist peaks saama 40 000, kui üksi mängid. Väga ei. Kohe vaatame järgi. Ja mis ma vahepeal veel olen mänginud, ma sain kätte siukse mängu nagu 13 Sentinels Ages Rim, äkki, vist, ma hetkel ei näe, mul karp on seal selja taga, et ühesõnaga siuke Atluse nii-öelda uus mäng Switchile, mis siis segab endas siukse point and click seiklusmängu strateegilise rollimänguga siis. Et sul ongi, mängul on kaks osa, on siis nii-öelda võitlus osa, mida sa saad eraldi mängida ja siis ongi see nagu loo osa. Mis sa Sten naerad? Ei, ma vaatsin, kui see lihtsalt Ragnari kaane vaatsin. Okay. Mida? Miks sa segasid vahele praegu? Ei segan. Kõik on väga hästi. Ühesõnaga, jah, et kaks mängulaadi on seal ja siis saadki nagu kahes osas seda mängu mängida. Et siis loo osas ongi sul 13 tegelast, kellega sa siis, kes on oma vahel kõik seotud. Ja see lugu, kui selline, on väga keeruline. Kuna seal on väga mitu ajaliini. Ja pidevalt mul tekib segadus, et kes nüüd, mis ajaliiniga päriselt seotud on. Sest seal on tegelasi... Nii? See on mingi klassikaline asi, kui me räägime Atluse mängudest, et narratiiv on segane ja mängiteks ajaga. Jah ja ei. Ütleks okay. Nii. Mina, kes on pole Atluse mängija, põhimõtteliselt üldse mänginud, ei oska seda kommenteerida, aga ma eeldasin, et sa... Ei, selles suhtes, et Atlusel üldiselt, või noh, üldse on, jah, see Jim Mikami Tensei on ka täpselt see, et sul on nagu mingi paraleeluniversumid ja mis iganes, et jah, sellega nagu käib see kõva mängimine küll. Et, aga jah, ütleme niimoodi, et mis ma olen mänginud, olen teda mingi 12 tundi äkki. Et isenesest see kombo on päris huvitav, et ongi siuke point and clickikas, kus sa siis saad enda selle nii-öelda loo osa ja siis pärast lähed teise mänguseksiooni, kus sa siis saad nagu lahinguid pidada. Et see on täitsa siuke äge. Veidi meenutab see lahingu osa, veidi meenutab seda Fire Emblemit. Et see on hästi lahe. Et samamoodi tegelased nagu väsivad võitluses ära ja siis sa ei saagi nagu järgmisesse lahingusse kõigiga kohe minna, vaid sa pead nad jätma nii-öelda cooldownima siis ja siis saad teistega edasi madistada. Et see on hästi lahe. Jätad nad jahtuma nagu kuumad kartulid akna lauale. Põhimõtteliselt küll. Kusjuures mängus, miks sa pead neid puhkama jätma, on see, et nende aju kuumeneb nii-öelda üle. Ja. Kas me kõik oleme seda tundnud vahel? Ma ütlen, et ma ei oska seda mängu nagu väga hästi seletada, sest ma siia maani nagu päris täpselt ei saa isegi aru, mis nagu lõpuks, mis mänguga päriselt tegu on, sest see ajaliini osa on nagu nii segane, et ja nagu see kõik see plot ise ka vahelduseks tundub tore samas, kui kohe ise mängust aru. Seda küll, jah. Ma arvan, et see aha-moment tekib siis, kui ilmselt mäng hakkab läbi saama juba, et siis on See nagu... See kõik oli unenägu. Wow. Kus juures sa viitad sellel on seal olemas, et nad arvavad, et see on unenägu, aga see ei ole veel kindel, kas päriselt on unenägu. Siis nad kasutavad seda, et if you die in a dream, you die in real life. Põhimõtteliselt küll. Ja siis kolmanda mänguna varasemalt mainitud Vampire Survivors. Et see ka siuke tore leid tänu sõbra soovitusele. Ja ütleme niimoodi, et ongi täpselt paras siuke, et kui sul on teed kerge pausi, teed kiire 10-minutilise mängusessiooni ja
saata rahulikult eluga edasi minna. Kusjuures Sten, sa eelmises saates minu meelest vist ütlesid, et seal on 4 karakterit, et tegelikult neid tuleb selline veel rohkem. Et ma võtsin viki lahti, et seal vist kokku oli äkki mingi 15 tegelast või isegi 20. Joh, ei tii, Jesus Christ. Päris pikk. No, siis nad hästi varjustada. See on cool. Siis on asju, mida lahti lukustada. Seal on neid kuridi upgrade värke juba päris korralik portse. No praegu, ma upgradeidest olen... Ja selle raha kogumine võtab aega. Upgradeidest ma olen vist hetkel lahti lukustanud 18% alles. Aga noh, samas mänguaega ei ole ka nagu otseselt palju, kuigi see tundub, et oh, ma olen nii kaua seda mänginud, siis Steami nagu see ajakaunter näitab, et veidi üle 2 tunni olen mänginud. Mul on ka 2 tundi vist praeguseks. Või noh, ma ei ole vahepeal juurde pannud sellele, nii et eelmise nädalaga võrreldes on see aeg täpselt just sama. Aga ei, väga, väga tore mäng, ei maksa ka mitte midagi põhimõtteliselt. 2,39 vist oli... Et selle raaest on mängu küll ja enamgi veel. Et väga, väga soovitan. Ja see on päris hea. Võtta, aga rohkem ma jah, midagi mänginud ei ole. Et pigem on siuke kiired ajad. Cool. Või noh, kas siis cool, et kiired ajad on, aga et midagi mängida ja sai. Minul ei ole midagi seal lisada. Fortnite olen mänginud, aga sellest ei ole midagi rääkida. See on midagi. Iga päev tuleb uusi tegelasi. See on, uusi võimeid. It's a game. Need on skinnid, Ragnar. Need ei ole tegelased, need on skinnid. Need on skinnid. Ma näen välja, et ma tean midagi Fortnite'ist. Sa oled elitist, sa pead. Kus ma näen välja, nagu ma tean midagi videomängudest. Sa peaks teadma sellest midagi. What is this Fortnite you are speaking about? Vaat siis, järgmisel nädalal uued mängud, enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele järjekordne nädal, kus tuleb meelda, et see eksisteerib. Ja saate ka kasutada YouTube'i striimide ja videote all erinevaid emojisid. Meie näoga. Hästi palju. Meie näoga, hästi palju hüvesid, hästi soodse hinnaga. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja, X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Juss ja Rallih 007. Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes meile jätkuvalt YouTube'is sisukordid loob. Sa oled, you're doing the Lord's work. Absoluutne MVP. Rääkides YouTube'ist, youtube.com/level1.ee, sealt võite leida nupu ja siis ka saate pilgu peale visata, mis toimus mängu tööl, sellepärast, et seal on suur pikk live ülekanne, nüüd muidugi videoformaadis lihtsalt, aga saate teada, mis aset leidis. Millest ilma jäite? Millest ilma näite, level1.ee veergudelt võite leida Lauri arvustuse Lost Judgmenti lisapakiste Kaito Files ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad 29. aprillil Nintendo Switch Sports ilmselgelt Nintendo Switchi peal ja Ravenous Devils PC, Playstationid, Xboxid ja Switch. Kadus jah, ma ei kuule enam. Mis tendi väga? Mis? Sa kadusid ära ja sa rääkisid edasi. Cool. No see on hea, et sa reageerisid sellele, sellepärast, et üldse ei ole veider, kui ma pärast kõik autud kokku olen. Aga see oli see, et sina kadusid ära ja siis Allan ei öelnud ka mitte midagi. Mul oli see, et kas mul jooksis kokku midagi? Siis ma nägin, et Allan oli silmad pilkusid. Okei. Kõik see ühesõnaga 29. aprillil. 4. mail Wildcat Gun Machine PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. Ja 5. mail Warhammer 40,000 Chaos Gate Diamond Hunters PC peal, Line War PC peal, Citizen Sleeper PC, Xboxid ja Switch ning Trek to Yomi PC, PlayStationid, Xboxid. No nii, viies mail. Trek to Yomi tundub tuus. See on mul brainstyle, see on Game Passis.
Kas sa mängid kindlasti ka Ubisofti mänge? Sõltub, kes Ubisoft ära ostab. Jah, täpselt nii on küsimus on selline. Nimelt levivad jutud, niimoodi, et kui Microsoft teeb, Ubisoft siis, võib minna müüki. Ja Sten kodus kuhugi jälle. Nii. Kui nüüd tuleks... Siis Sten nimelt räägib praegu uudisest ja meie kuulajate räägib uudisest. Okei. Okay. Joh, Heidi. Linkide avamine paneb netil võimed taskus. Või siis see võtta elukaaslasele. Vändravelis. Kas sa oled Vändravelis, Sten? What the fuck? Oot, aga mis asja elukaaslane paneks mille? Torrenti kinni või? Jah. Kõik torrentid. Ühesõnaga Ubisofti lugu kokkuvõtvalt aksjate väärtus on viimasel ajal korralikult langenud. Sellest tulenevalt on ollakse avatud müügimõtetele, aga ja potentsiaalseid huvilisi on praegu vähemalt kaks, aga nii-öelda tõsiste läbirääkimisteni pole kes jõutud. Üks on Microsoft, kes see teine on? Sony või? Ei, Microsoft ja Sony ei ole hetkel üldse nagu selles vestluses mõlemad need kompaniid ei ole nagu mängudega seotud, need on erakapitali firmad. Okay. Üks on Blackstone ja teine on mingi KKR ja kompani. KKR. Ja siis nad mõlemad on... Jah. Ja siis mõlemad on viimasel ajal uurinud, et kuidas see Prantsusmaal äritegevus käib ja natukene kombatakse, aga üldiselt jah, muud sellist konkreetset tahet ole välja näidatud. No selge. Aga jah. Tähendab, et huvi on olemas, mis tähendab, et see lähitulevikus nii või naa juhtub. Inimene, kellele kosse minna. See on võimalik. See on nagu selles mõttes on irooniline, et 2018 oli see kriitiline periood, kui nad paaniliselt Vivendi eest põgenesid. No ütleme ausa... Ja nüüd... Muidugi. Ütleme niimoodi, et ausates ei imesta ka, miks Ubisofti aksjad nagu on langenud, sellepärast, et nad reaalselt ei ole nagu ühtegi uut innovaatilist mängu viimase 10 aasta jooksul äkki teinud. Millal see... Jah, või täitsa võimalik. Selles suhtes, et... See, kus üles see, mis on see Roller Champions, mis on aastaid ja aastaid kuskil mingis beetades ja värkides olnud aegajalt, et see tundub midagi teissugust, kas just hea, aga midagi teissugust Ubisofti poolt, aga selle probleem ongi see, et see ei ole välja. Üldiselt on ikkagi see, et nad on ise endale auku kaevanud. Mis iganes Battle Royale mäng neil oli, mis iganes nimega see oli, see ju tegelikult suuri kiirist ära ja võeti maha. See pandi nüüd, kas see oli lindistamise päevast vist järgmisel päeval, ehk siis eile pandi kinni. Ja kaua see püsis? Aasta? Midagi tavalist? Mingi paar. Jah. Aga ega selles suhtes, kui sul nagu serverid püsti on ja need on tühjad, see ei tähenda seda, et mäng elus on. No seda küll jah. Tõsid on. Täna õhtul kõik laeme selle mängu alla ja teeme viimase matchid. Esimese matchid. Liigne aja raiskamine. Esimese ja viimase. Ma arvan, et ajast hakkab kahju lihtsalt. Ja. Aga jah, Ubisoftil on vähe originaalseid projekte, neil on aina vähemaks jäävad staasikate oskajate arendajate rivid, kes riburadapidi kompanist välja lähevad. Üheks neist on olnud ka Yves Guillemot poeg, mis tähendab, et nagu Yvesil ei ole enam kellelegi perefirmat üle anda.
ja ongi siuke nutune seis. No ütleme niimoodi, et selles suhtes, et tegelikult see on selles mõttes naljakas, et kui isegi näiteks Microsofti tahaks neid ära osta, et siis see näitab, et midagi on ikka väga mäda. Mm-hmm. No Microsoftil üks kompani juba on potentsiaalselt peaaegu kätte saadud, mis on olnud skandaalide keskmes, et võibolla kahte järjest ei taha osta sellist. Jah, seda ka. Lihtsalt ma arvangi, et ega neil ei jagu seda võhma selle jaoks, et nagu kahes kohas paska siluda. Mm-hmm. Et... Microsoft vaatab, et kas see on ikka seda väärt, et ainult Xboxil ilmuksid kõik need mängud, mis oma vahel põhimõtteliselt sarnased on. Ütleme niimoodi, et Activisioni puhul on vähemalt nagu mängud palju huvitavamad. Olgugi, et need on ka üsna samad vaadates Call of Dutysid. Aga jah. Mhm. Tea. Eks näis. Huvitav, siin on muidugi teoreetiline võimalus, et Sony võib olla huvitatud, sest neil on neid stuudioid natukene vähem võibolla. Või noh, nad ei ole silm paistnud selliste mängutööstust raputavad uudistega, et nagu mitte kedagi väga ei üllata see, kui Sony ostab Insomniac ära või Housemark ära, et kui nad nagu hangivad neid stuudioid, mis teevad neile eksklusiivmänge nii või na. Aga kui nad napsaks Ubisofti, siis see oleks juba selline märkvisväärne asi. Jah. Noh, ütleme niimoodi, et vahet, minu silmis nagu väga vahet ei ole, kes selle Ubisofti ära ostab. Et... No kui ostab, jah, et selles suhtes pigem ma nagu ütlen ausalt, et ma reaalselt väga tahaks, et Ubisoftis saaks jälle siuke koht, kus nagu tuleb häid mänge nagu vanasti nad tegid. Sest tegelikult neil olid ju ikkagi nagu enne seda Assassin's Creed'i nagu pikka jada oli ju, neil tuli ikka väga palju häid mänge. Mhm. Nimeta enda lemmik Ubisofti mängud. Splinter Cell. Esimesed need kolm osa, mis oli see. Siis kindlasti Far Cry 3. Ja siis vanad Ghost Reconid. Okei. Minu nimekirja on üsna sarnane muidugi. Selle teise ja kolmanda lisaosaga. Sa mõtled, et siis see on nii-öelda Ezio Collection või? Jah, täpselt nii. Mm. Plus neil on ägedaid Indies ju kaitlik olnud ja need Child of Light ja Valiant. No jah. Mis see nüüd on? Aga need vaata siiski nagu ei paista nagu selle suure Assassin's Creed'i kuhja tagant nagu väga hästi välja ja Far Cry'de listist. Näh, kui su toodang on enam samasugune. Ja Far Cry 3 oleks ka minu listis. Raymanid, need 2D Raymanid, Origins ja see Legends äkki oli või? Ja siis... vanu Ghost Reconeid ma ei paneks sinna, sest ma olen nii väga palju mänginud, et mul puudub nagu siuke side nendega, aga miks mitte see, mis iganes Wildlandsile eelnes, sellise lineaarne, aga ma ei tea, mulle see oleks peal. Mõtlen, milline see või... see oli see, mis PS3 ja Xbox 360 peal oli see... Kas ta oli ka mingi Ghosts või mis iganes ta oli, et ta kohe vaatame. Ma tean küll, mida sa mõtled. See on see, mida ma üks väesi, mida ma mänginud ei ole. Wildlands oli ka tore nagu selle oma siukses kas see võis olla Future Soldier? Jaa, Future Soldier oli see, jah. See nägi, ma olen...
Jah. Võibolla. Why not? Rainbow Six Vegas 2. Fucking pole amazing. Mänginud. No selles suhtes ma ütlen, et ma nii palju 360 ajast on juba neid Ubisofti mänge, mida ei ole mänginud, et kus nad veel suutsid ka midagi head teha. Ma mõeletan, et esimene osa Hawks. Esimene teine osa. Yeah. Need, kus juures need olid päris head aseained Ace Combatile. Ja, mõtlesin narkootikumid ole. See oleks päris hea, kui see üks mäng asendas kõik narkootikuid maailmas. See on nagu no, ei, maailm, see, maailm selles kohe parem koht. Ei, selles suhtes kindlasti hea. Mõni leiab aseainenud, aga narkootikumidele, aga need olid selles suhtes päris ägedad lennuki mängud, et neid küll ei võetud vist väga hästi vastu. Aga minu silmis nad olid täitsa nagu tegid oma töö ära ja üsna ligi lähed Ace Combatile. See on ju ainult positiivne. Neil mingid, see on siuke, see oli ka Tom Clancy all ainult. Jah, oli küll. Kret Tom Clancy nimega on nagu ikka väga palju veidreid mänge tehtud. Vaatame, kas me leiame mingi üleüldise brändingu. Mis meil uudistas? Endwar oli ju. Ja Hawks ja Jeesus Kristus. Hawks ja Jeesus Igast Kristus. Rämpsa. Jeesus Kristus, jah. Ei, End Wari mõttesin, jah. Ka nii Westi mäng oli see, et Jeesus Krist, tema emast või midagi. Kas see oli see, kus see mingi unicorni peal lendasid? Mitte peal seda mängid oleks muidugi, aga... Ok, järgmisena uudistes on see, et Tales from the Borderlands saab järjaosa. Pole esimeski veel juut mängida, aga tore uudis on ta ikkagi. Siis nüüd on aeg. See on üks Borderlandsi mängudest, mis kõige enam väärib mängimist. Sellega seoses tuli mul meelda, et ma mängisin Tiny Tinast natuke edasi, aga ei vaibi sellega. Ma arvan, et kuna sul ei ole seda, mis ta oli see Palantines või mis ta siis mille... kuna sul ei olnud seda Borderlandsi viskit ei olnud kõrval, siis sellepärast ei vaibinudki. Ma mõtlesin seda reklaami ka ilgelt ilgkeff on, vaata, kui sa oled arjunud vanade häälnäitlejatega, siis on mingid suvalised jörmid, nende hääled tulevad tuttavate tegelaste suust välja. Kahju. Kas sul on ka kahju selle tõttu, et esimene Warzone hüljatakse, sest asemele tuleb uus? Ei. Või ma selles suhtes, et ma olen seda veidi mänginud sinuga koos. Ta oli tore mäng ja mul on suva. Ühesõnaga, Activision kinnitas, et tänavu jõuab meieni siis Modern Warfare 2 järjaosa siis sellele remakeile ja ühtasi ka Warzone 2 või siis uus Warzone, aga miks nad teevad järjaosa sellisele asjale nagu Warzone jääb minule selgus, et see on kummaline selles suhtes, et sa saad ju alati Warzone'i lihtsalt uue temaatika ju sisse tuua ja jätta nimeks jätkuvalt Warzone. Ja nagu nad on teinud. Ma saan aru, et me rääksime mingi siin paar nädalat tagasi sellest, kuidas see tehnoloogia on neil endal juba nii pekki läinud, et suurte uuenduste tegemiseks pead sa terve mängu uuesti alla laadema, aga ikkagi on see kuidagi aga äkki Warzone 2 lihtsalt siis parandab kogu selle jama, mida nad oma tehnoloogile on nüüd kokku keeranud. Äkki see mingi mootori uuendatud versioon, mis lahendab kõik need probleemid, et see ei pea iga kord 500 000 gigabaiti terabaiti alla laadima, et ühte mäppi mängida. Ja eks näis, kuigi see on ikkagi, see tundub sellest oleda. See meenutab veid seda Overwatch 2 teemat, et sul on Overwatch olemas, aga siis teeme Overwatch 2. Kõik
kõik on sama, ainult natukene on juurde pandud. See on sama, et me teeme CS2. Ja, ja siis on... CSGO 2. Fortnite 2, jah. No on ju, jumala jabur on see Pup, idee. Fortnite 2. No, pigem nad nagu embraceivad seda ideed, et nad on, neid naeruväärsetakse selle eest, et nad teevad kõigele kogu aeg järgesid. Ja nad mõtlesid, et on... me juba siis lähme, haarame selles kinni ja jätkame seda kuvandi ehitamist, et me teeme igal asjale järje, vahe pole, et see on online mäng. Ei tea, jah. Mhm. Absoluutselt igal asjale. Kõik saavad järje. Modern Warfare 2.2. Ja kuidagi Final Fantasy, mis oli 12 vist sai järje osa. 10 oli ka 10 side grips 2 ja, ja, 10, ja 2 siis oli 13 13.2 ja. Ja. Ja Lightning Returns oli veel. Jeesus. Kas Final Fantasy 13 vist on kõige rohkemate osadega? Või samas tegelikult ei tea, vaata 7 remake võib ka tulla ju päris mitme selle episoodiga nii-öelda. Eks näis. Rääkides veidretest Jaapani mängudest, siis Nintendo kuulutas välja erinevate mängude kuupäevad. Esimeseks on Xenoblade Chronicles 3, mis algselt pidi saabuma septembris, aga huvitaval kombel lükati selle ilmumiskuupäev varasemaks, just, mitte hilisemaks nagu tavaliselt. Nüüd jõuab see meieni 29. juulil ja teiseks mänguks oli Splatoon 3, mis sai lõpuks ometi kuupäeva sai, kuna september jäi nüüd tühjaks. Veidral kombel tänu ühele mängule siis Splatoon 3 jõuab meieni 9. septembril. Ma kus juures ma ei ole nagu sellest Splatoonist nagu väga aru saanud või nagu sellest fenomenist, et vaatsen, et isegi teisele osale vist nüüd ju tuleb mingi uus lisapakk vist oli. Ei, see on kolmas osa. Ei, ma ei tea, mingi banner mul ei Nintendo Switch Online'is silma Splatoon 2-ga, et mingi lisapakki moodi asi või ma ei tea, mis iganes. Äkki tulevad need kõredima mingid profiilipildid ja mingid tea, muud asjad. Selles suhtes, et Nintendo jätkuvalt ei suuda enda online poodide ja asjadega hakkama saada, et panevad lihtsalt mingi suva banner ja see üritad aru saada. Ja rääkides Nintendost ja suvalistest banneritest, üks hiljutine tänane säuts Nintendo Twitteris, Miyamoto isiklikult tuli ja lükkas edasi Super Mario filmi, mis pidi ilmuma tänavu aasta lõpus, aga nüüd ilmub millalgi 2023. Kas see oli, ma olin unustanud, et see tuleb Chris Prattiga ja Chris Prattiga ja see mulle meeldib, see säuts ka sellest hakati päris palju meeme tegema, aga säutsu siis on selline, et this is Miyamoto after consulting with Chris Sun, my partner at Illumination on the Super Mario Bros. Film, which has decided to move the global release to spring 2023, April 28 in Japan and April 7 in North America. My deepest apologies, but I promise it will be well worth the wait. Ja siis hästi palju hakkate rääkima sellest, et Miyamoto vaatas Sonic 2 ja hakkas kartma ja siis öeldi, et ma ei teadnudki, et nagu Chris Prattil on jõud film edasi lükkata, no, et nagu Chris on siis igasugused, et, ja siis tehti enda versioon, see on kui me korra Sonic 2 ole puudutasime, kas te olete juba seda vaadanud ka? Ei ole. Ei ole jõud. See on hämmastav filmina jaoks, sest see kestab 2 tundi ja mingi 12 minutit. See on okei. See on laste film, mis on kestab üle 2 tunni. Nagu, mis siis? Kestab peaaegu sama kaua kui Doctor Strange 2. Mis maailmas me elame? Kus see hämmastav osa on? Miks? Filmi maailmas.
laste film peab olema tund poolteist rahule. Miks ma peaksin vaatama kahe tunnist film siin soonikust? Miks draamateater teed nelja tunniseid näidendeid? Ainult treenitud tagumikud. Ja, see õige teatritükk peaks olema poolest tundi. Ja. No, maksimaalselt kaks tundi. Ei, no. Mitte rohkem. Õige teatritükk peaks olema esimene vaatus kaks tundi, 50 minutit pause ja teine vaatus kaks-kolm tundi. Ah, mine peale seal. Joh, ei tii. Jesus Christ. No võt, siuksed lood. Kas meil on vaba mikker nüüd? Jah. Ma ei tea, Ragnaril äkki on. Südamel... Jah, mis sa teinud oled vahepeal? Mängu tööl olen käinud. Kuhu su stand-up jäi selles suhtes, et sa olid seal... Ei tea, mulle räägite küll, jah. Ühekel tuli... kes see tuli? Rainer. Rainer Peterson tuli ühekel minu juurde, ütles, et... Vaatasin, kus lähim aken on, aga me olime sõpruses, seal ei ole aknaid. Ja siis mõtlesin, et me ei tea, millest sa räägid. Millises kinosaali selts on? Kus ka teada? See kuskil on. Mingis maailma kinos. Mis kinodes sa käid? Nii. Igetas minu stand-up ei toimunud, sest ma sain sellest teada koha peal. Ja niiku nii, Andri ei oleks saanud seda aega. Vabandused. Ei kindlasti oleks. Järgmisel mängutööl siis 100% see kindlasti. Ma olen miskipärast olen siis samal ajal kuskil Rachel, et saadan video oma stand-upis kuskilt Hawaii rannalt. Ühe sõnaga, sa oled lihtsalt üks räme ülelaski ja sa leiad kogu aeg totraid vabandusi, miks enda lubadusi mitte ellu viin. Ma näen Hawaii'le Ezra Millerile külla lihtsalt ja saadan video, kuidas ta mulle molli annab ja ma teen talle jälle trading orderi ja siis ta läheb kinni. Aitan kaevata auku, kuhu on kukkunud Fantastic Beasts seeria. Või sa tahad öelda seda, et miks sa stand-up ei tee, ongi see, et su elu ongi üks stand-up. Jaa. Konstantne nali. Jaa, täpselt. Aga ei, vahepeal oli üks kurbuudis ka, et see järgmine Spider-Verse ja animatsioon lükati järgmises aastas, pidi see aasta välja tulema. Mis on suht sad face. No nüüd on pekkis ka. Ei tule Super Mario filmi, ei tule Spider-Verse filmi. Saime hoopis mingi kuradi Morbiuse ja... Ja. Aga noh, Dr. Strange tuleb. Seda tuleb võtta kui suurt võitu. Ja, mida on õnnistatud. Aga mis siis veel? Jah, ma ei tea, ma ei oska lisada midagi. Hõff tuleb nüüd tõdala vaatusel. Reedra Hõppul pühapäev on Haapsalus õudusfilmide festival. Lõpuks ometi päriselt koha peal, mitte online. Tegelikult on ühe korra end ära jäänud. Eelmine aastad oli augustis. Toimus päriselt ka. Okei. Ja siis 2020... Lihtsalt ta ei olnud õigel ajal, nagu tavaliselt on ta siis on. Jah, täpselt nii. Nüüd ta on esimest korda... Nii füüsilis kujul olemas kui kõigel ajal. Kahe aasta jooksul siis. Kas sa oled juba elevil, et sa saad Mart Sandriga uuesti bussis koos sõita? Ma kindlasti bussiga sinna ei sõida. Lähen ikkagi autoga. Aga Mart Sandri uus film on küll seal, jah. Ma ei mäleta, kuues saladus, kui me eksi. Tuleb näitama selle filmi, mille eest kindlasti... Issand, sellel on juba nii mitu osa. Esimene saladus, teine saladus. Mul on küsimus kohe. Kas Mart Sandri filmid väärivad vaatamist? Jah, kindlasti. Eriti need viimase aja filmid, mis ta on teinud. Kui sa lähed nagu minevikku ja vaatad, kuidas Mart Sandri on nagu reisjöörina arenenud, siis sa näed seda arengut seal. Ja tal on mingi väga konkreetne oma žanr, mida ta teeb. See ei ole... Tavalise Eesti filmis on, see ei ole ilmselged filmid, mida EFI või Eesti filmi instituut rahastab, mille üle siis tegelikult Mats Sander väga häälekalt meedias ja sotsiaalmeedias ka sõna võtab, et Eesti riik ei toeta tema filme. Kuigi ta on alati filmid tehtud saanud, et
kuigi jah , mis juhtuks siis , kui sa annad talle sama palju raha kui apteeker Melchiori tegijatele näiteks , et . et ta on käsitööline ja nagu ma olen aru saanud , ta paneb kogu . see no, kuluks orgiatele . ta paneb kogu oma raha paneb lihtsalt oma filmide tegemisele , et seetõttu nagu respekt , et lihtsalt see , mis ta oma elus teenib , läheb kõik filmide tegemisele , et . ja noh , jah . no mobiiltelefoniga saab ka filmida , teha filme , et . see , mis see oli , see Steni lemmikfilm . see , mida ta näitas , mul ei tule meelde , issand , mingi kättemaks või mis ta oli . see kuradi sitt Eesti film , noh . viirus või ? see , ei mitte viirus , see sama tegija poolt . see õigus , jah . õigus oli ikka päris kaameraga filmitud , see on . oli või ? jaa . nägi küll nagu mobiiliga oleks . jaa , nägi , esimene eriti . teine juba nägi välja nagu oleks kasutatud kaamerat , millega oleks filmiti ka , et . Kaamera aastast 2003. Mis see The Foe film oli , mis oli mobiili tehtud ? Willem Dafoe või ? mis asja ? jah . kus nad mingis kuradi hotellis olid ? Willem Dafoe film , kus ta on motellis ja mobiiliga võetud üles või ? see on mobiiliga üles võetud , sa räägid sellest Florida Projectist . see on mobiiliga , see mobiiliga oli üles võetud sellesama režissööri Sean Bakeri eelmine film Tangerines , mis oli üles võetud mingi iPhone , mis iganes toona oli väljas , selle peale üles võetud ja film nägi väga hea välja , aga lihtsalt see on umbes see , et ta väriseva käega filmis , ta kasutas kõiki statiive ja fookuspulli ja kõike seda , aga lihtsalt allikas oli siis iPhone . aga Florida Project oli päriselt päris kaameratega üles võetud ei , mobiiliga on üles võetud filme ikka väga palju , et maailma kõige tuntumad režissöörid , mingisuguseid lühifilme , mitte täispikk filme siis . Vot , ei , Hõhvil on palju filme , tulge Hõhvile , seal on äge . ja ei saab Starship Troopersit näha suurel ekraanil ja Evil Dead 2 suurel ekraanil ja Suspiriat suurel ekraanil ja . Excel on , Excel on ka midagi . Põhjalast näidatakse seal ka . Aga keskmisel ? seal on , tegelikult ongi niimoodi , et on kõige suurem ekraan , siis ongi tegelikult keskmine ekraan ja kõige väiksem ekraan . et see sinu nali läks õigesse kohta , siis see on otseses mõttes vastab sellele , mis toimub seal . seal ongi kolm erinevat ekraani . tegelikult ma ei tea , kas sealt neljas ekraan on kõige suurem ekraan , aga ma ei tea , kas nad püsti panevad seda , sest augustis oli välikino , kus näidati õiglus kahte . aga ma ei usu , et . praegu on veits külm ja august oli mõnus soe , saadad vihmaga kohe muidugi . aga nüüd on veits külm , lubatakse mingi 0 kraadi , ma ei tea , nagu otsusta ära , mis sa oled , ole soe . nagu , miks sa nagu õrritud , et nüüd on soe , aga kus su jope on ja talve jope ja miks sul villased sokid alles pole , nagu . ja miks sul kelku kaasas ei ole ? kelku kaasas , ei sul ei pea kelku kaasas olema , sa võtad prügikoti kaasa , kilekoti lihtsalt . Maxima kilekoti , sellega saab ka alla lasta igalt poolt . no noh . vot siis , aga jah , minge käige Hõhvil ja kohtume teiega juba järgmisel nädalal . teeme nii , davai , no tšau .